Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыста онзагай аалчы келген, ам таныштырар. Бөгүнгү студияның аалчызын база таныштырар-дыр мен. Ол дээрге Геше Дхарампа Тензин Туванг башкы, Тибеттен келген башкы, Индияның Ганден Шарце хүрээзинге өөренип, 5 харлыг тургаш-ла өөренип чорупкан турган, 2021 чылга дээр турган, 2022 чылда Индияның Дхарамсала төвүнге Гёте хүрээзинге Тантри өөредилгезин дооскан башкы болуп турар. База бир солун чүүл дээрге 2024 чылдың январьда ыдыктыг 14-ке Далай Лама башкының холундан Геше Дхарампа аттың, бо адын дооскан дээр бе, эртемин дооскан дипломун 14-ке Далай Лама башкының холундан алган турган. Ол дээрге Тываның амгы чаа, сарыг шажынның чаа төөгүзүнде Геше Дхарампа бедик эртем адын эдилээн бир дугаар башкы болуп турар. Шын чугаалап тур, көмбе. Экии, башкы, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш өөрүп четтирдим. Башкы дээрге, мээң билип турарым шын-дыр бе, Геше Лобсан Тюптен башкының өөреникчизи, ол Лобсан Тюптен башкы дээрге бистиң Тывага 26 чылдың дургузунда ажылдап, сарыг шажынны сайзырадырынга улуг үлүг-хуузун киирген турган башкы. Бо дугайында, силерниң дугайыңарда медээни номчааным, медээни чугаалааным шын болуп тур бе? Частырыг чок тур бе? Ийе, шын. Мен дээрге Геше Лобсан Тюптен башкывыстың өөреникчизи-дир мен. Геше Дхарампа Тензин Туванг башкы дээрге бистиң Тывада бо чылын үш дугаар кээп турар. Эрткен чылын бир дугаар келген, келгеш чартык чылдың дургузунда маңаа Ламрим төвүнге, сарыг шажын төвүнге чартык чылдың дургузунда ажылдаан. Тывага бир дугаар кээриңерге чүнү эскердиңер, башкы, сарыг шажынның амгы үеде сайзыралы кандыг деңнелде кылдыр эскерген ирги силер? First of all, I'm honored have to the opportunity of interview, and I'm sincerely grateful to the government of Russian. Бир дугаарында силерге, Чечек, четтиргенимни илередип тур мен, бо мынчаан интервью тырттырып турарывыс дээштиң. Ооң кырында Россия болгаш Тываның күрүнезинге четтиргенимни илередип тур мен. Меңээ маңаа келгештиң шажын ажыл кылыр чөпшээрел бергени дээштиң. Ылаңгыя субурганның ажыдыышкынын эрттиреринге. Оон аңгыда Тываның Камбы ламазы болгаштың Тывада ажылдап турар Тываның күрүнезинге улуу-биле четтиргенимни илередип тур мен. Эң-не кол дээрге бо шупту энерелдиг, авыралдыг, бурганнай берген Геше Лобсан Тюптен башкывыстың ачызында болуп турар. Ынчангаштың Геше Лобсан Тюптен башкымга база четтиргенимни илередип, Геше Лобсан Тюптен башкының Тывада өөреникчилери меңээ ам дыка-ла дузалажып турар. Оон Тыва чер дээрге дөрт буянныг чер-дир. Маңаа чедип келгештиң, тыва чоннуң сарыг шажынга сонуургалын көргеш, дыка сеткилим дыка өөрүп турдум. Четтирдим. Эрткен чыл келгештиң, бир дугаар келгениңерде Тывага чаа келген улуска база дыка көскү боор ийик чоп але. Бистиң сарыг шажынның сайзыралы кайы хире деңнелде деп бодаар силер? Кайы угланыышкынче кол, кайы талазынче угланыышкынын бичии бедидер, ажылдадыр болза, кандыг ирги-дир? Мындыг айтырыг. Tuva Buddhist philosophy developed is very good, very good, and Тыва чоннуң сарыг шажынга сонуургалы дыка бедик болуп турар. Ынчангаштың сарыг шажынның философия талазында билии база дыка эки болуп турар. Ылаңгыя саң салыр дээш, өске-даа ындыг номнарга дыка-ла бедик сонуургалдыг болуп турар. Ам келир үеде кайы талазынче, силерниң айтырыыңар кайы талазынче кайнаар угландырып сайзырадыр деп турар болза, мен бодаарымга, ам чижээлээрге ындыг бир ай иштинде өөредиг эрттирип, ынчаан курс хевирлиг кылдыр эрттирип, аңаа сарыг шажынның философиязы, үш эртине дугайында, сарыг шажынның кол ындыг термин билиглери дугайында өөредиг берип, ынчаан кылыр болза, дыка эки болур. Амгы үеде тыва чоннуң сарыг шажын дугайында билии дыка эки болур. Мен амгы камераның артында олурар очулдурукчу-биле база таныштырар болуп тур мен. Чүге дизе арны көзүлбес-даа болза, башкыны бо үелерде үргүлчү чонга, башкының билиглерин чонга чедирип чоруур. Ол дээрге Юмбу Алдынай Белековна. Алдынай Белековна дээрге профессионал очулдурукчу деп чугаалап болур, чүге дизе Россияның чоннарының найыралы университетиниң филология факультединиң доозукчузу. 2014 чылдан тура сарыг шажынның талазы-биле мындыг номналдарны, очулгаларны хөйү-биле кылган, орус, тыва, англи, испан дылдарны арыг билир мындыг очулдурукчу-биле ажылдап тур бис. Ынчаарга бо бистиң интервью меңээ болза бир дугаар мындыг деңнелдиг, бедик деңнелдиг башкы-биле мээң бир дугаар интервьюм боорга аажок өөрүп тур мен. Ынчангаш бистер колдуунда сарыг шажын-даа эвес, башкыны бодун сонуургап турар мен аан. 5 харлыындан тура хүрээге өөренип, башкы кылдыр өөренип келген. Амгы үеде болза билир дылдары тибет, англи, хинди, кыдат, немец дылдарны дыка эки билир. Бо бүгүнү шуптузун хүрээге өөренип турган үелеринде өөредип турган ирги бе, башкы? As my language or some language. Мээң бодумнуң таламдан бодап турарым болза, дылдар дыка-ла чугула болуп турар. Кижи бүрүзүнге чамдык дылдарны, мен хүрээниң школазынга өөренген мен. Өскелерин Dharamsala-га аңгы өөренип турган мен. Черле кажан бир черле херек апаар деп бодаар. Ынчангаштың дыл черле кажан-даа артык болбас деп бодаар-дыр мен. Амгы үеде, башкы, силер Кызылдың Ламарим сарыг шажын төвүнде улуг чалаттырып келген улуг башкы бооп ажылдап турар силер, шын-дыр бе? It is true to, you know, Lamrim, late Geshe-la is thinking to the Lam Ламрим дээрге авыралдыг Геше Лопсан Тюбтен башкывыс. Чүге центрниң адын албан Ламрим деп адап алган? Чүге дээрге Манджушри бурган база бар, Тарики бурган база бар, Бодхисаттва дээш өске-даа аттар шилип ап болур турган. Ынчалза-даа Ламрим шилип алган. Чүге дээрге Будда бурган башкының бижип каан 84 000 номнарының шупту ханы утказы чаңгыс номда бар болуп турар. Ол дээрге Ламрим деп ном-дур. Ынчангаш караачал, ылаңгыя караачал кижилер сарыг шажынны өөренип боттандырар деп бодап турар болза, Ламрим эң-не чугула ном болуп турар. Эң-не ханы утказы ында бар. Ам эң кысказы дээр болза, ол дээр Йонден Шигюма дээр, орустап болза «Основа всех благих качеств» деп ном. Башкының хевиниң дугайында айтырыгны салыксап тур мен, чүге дизе мындыг сарыг өңнүг хепти мен бир дугаар бистиң Тывада көрүп тур мен. Ол дээрге Геше Дхарампа деп аттың эдилекчилериниң, бо бедик аттың эдилекчилериниң кедер хеви ирги бе, кандыг эрге-дужаалдыг дээр бе, кандыг чадада келген башкылар мындыг хепти кедер ирги? Геше-ла, now I'm interested in your clothes. First time I see in Tuva yellow robes. And could you Yeah. Мен чогум сагылдар, гицул болгаш гелонг деп сагылдар бар. Мен хүрээже бир дугаар кээп турар үеде хелиң сагыл хүлээп алган мен. Мында дөрт-беш бар. Оон ам улаштыр дөрт-беш бар. Ында дээрге бодхисаттва сагылдары бар. Оон ам тантраның сагылдары база ынаар кирип турар. Ам бо сарыг хеп дээрге гелонг сагылын ап алган хелиң башкылар чүгле кедип болур. Гелонг деңнелин четкен. Бистиң Тывада чок мындыг хептиг башкылар, мен эскербээн мен, шын билип тур мен бе азы ону эскербейн турган ирги мен бе? Don't need to the permission when you are I Чогум мен ам чугаалаан, хүрээже кире бергенимде дораан мен сагыл ап алган, хелиң башкының сагылын ап алган, ол дээрге гицул болуп турар. Гицул дээрге бо кызыл хеп кедер. Ындыг чогум аңгы-даа чөпшээрел, хевирлиг-даа чок, ана бо сагыл ап алган дээрге-ле ам ол хелиң хеп кедер. Ам шуут чугула дээр болза, хелиң кижи дээр хевинден хамаарышпайн турар, а сагылын сагып турарындан хамааржыр. Оон ам ийи дугаар чадазы дээрге гелонг сагылын ап алган. Ол үеде бо мындыг сарыг хеп кедер эргелиг апарган. Тывада кандыг, оон бо кызыл хелиң хеп база аңгыланып турар, чамдыкта ында адаанда бичии хевири бичии өске-даа болуп болур, кырында-даа бичии хүрээлер бүрүзүнде бичии аңгыланып база болур. Чижээлээрге, эр-даа, кыс-даа улустарның баштай анаа хеви анаа болур шей, бичии-даа уруглар анаа ындыг караачал хептер кедип алган турар. Оон ам хүрээже кире берген соонда, сагыл ап алган соонда, ынчан ам хевин солуур. Мындыг айтырыгны силерге салыксап тур мен, башкы. «Чырыткылыг 14-ке» Далай Лама башкының интервьюларын көөрге, мындыг чүүлдү дыка чугаалап турар. Энерел сеткил дугайында интервьюларында хөй болуп турар. Ол дээрге кандыгыл дээрге, христиан шажында болза өске чурттарда хөй акша-төгериктиг улустар деткимче кылдыр боттарының хууда акшазындан школаларны, уруглар садтарын хөйү-биле тудуп турар деп турар аан. Ол дээрге ам христиан шажын-дыр. Ам бистиң сарыг шажында, мээң билип турарым-биле болза, Тывада болза, школа, уруглар садтары эвес, чүгле колдуунда харын хүрээ, хииттер, субурганнар дээш мындыг тудугларже акшаларны киирип турар болуп турар аан. А силерде Индияда болза бо талазы-биле кандыг ирги? Индияда, Тибетти бир эвес алыр болза. This is too much. Мен чогум Индияда бизнесменнерни хөй танывас, билбес мен. Ынчалза-даа мээң сайгарып көрүп турарым болза, Индияда бизнесмен улустар хүрээлерге дыка-ла дузалажып турар. Хүрээлерже өргүлдер чоргузуп турар. Ооң кырында школаларга база дузалажып, оон эмчилерге база ынаар өргүлдер чоргузуп турар. Ынчангаштың ам бо Индияда ындыг уруглар садтары деп чүвени мен көрбээн мен, Тывага келгеш бир дугаар мында көрүп турар мен. Ам хууда бодум бодалым болза, Тывада база мындыг бизнес тудуп турар улустар уруглар садтарынга, школаларга база дузалажып турар. А ону чарлавайн турар. Анаа бодунуң иштинде болуп турар. Ынчангаш Тывада база хүрээлерже өргүлдер салып, чоргузуп, школа, уруглар садтары, оон эмнелгелерге дузалажып турар улустар бар деп бодаар мен. Башкы, бистиң көрүкчүлерге, бистиң каналдың көрүкчүлеринге чүнү күзеп каар силер? Геше-ла башкы, thank you for the interview. What would you advise to our listeners? to the people. Тыва чонга бир-ле ындыг тускай сүме дээр болза, сүме эвес, дилээм бар деп турар. Дилээм бар. Геше Лобсанг Тюбтен башкының Тывага боттандырып турган ажылын мен маңаа уламчылаар дээш, сеткилимден тыва чонга дузалажыр дээш чедип келген мен. Ынчангаштың дилээм дээрге, аргалыг-ла болза, сарыг шажынның философиязын улаштыр сонуургап өөренир болза эки. Кажан берге байдалга, шаптараазыннарга таваржы бергенде, бир азы часкаанзырай турар үеде, азы депрессия эртип турар үеде, ол үеде бо билиг, сарыг шажынның философия билии ол үеде дыка-ла үнелиг, дузалыг болур силерге. Ынчангаштың ону улаштыр ханы уламчылап өөренир болзуңарза эки. Оон ийи дугаарында дээрге кадыкшылыңарны камнап көрүңер деп дилээр-дир мен. Оон аңгыда ам мен ам бодум шупту эки чурттап турар дээрге, ам дуу чанымда турар, долгандыр турар улустарның байдалы меңээ хамаарышпас деп ындыг бодалдан адырлыр болза эки. Мен ам бодум эки турар үеде, ам дуу кижи канчап турар, дуу кижи кандыг бергени эртип турар, ол кижиге канчаан дузалажып болурум дээш, ынчаан бодап, алдынарынга чаңчыгаар, ам-даа ынчаан чаңчыгар болза эки. Ол үеде, чүге дээрге бисте шупту амылыг амытаннар шей. Чаңгыс кижи боду мен часкаан буянныг, өөрүшкүлүг туруп болдунмас болуп турар. Ынчангаштың ол чанывыста өске улустар база шаптараазын, бергени күзевейн турар. Шак-ла бис ышкаш. Бис кайы хире боттарывыска буянны күзеп турар, олар база шак ындыг күзелдиг болуп турар. Ынчангаштың долгандыр турар улустар-биле эки билчип өөрени бээр болзувуска, бистерге шуптувуска эки болур. Оон кырында дээрге мен ам мында Тывада Геше Лобсанг Тюбтен башкывыстың кылып турган ажылын уламчылап, тыва чонга сеткилимден дузалажып, мен ам мында чедип келген турар мен. Ынчангаштың ам бодумнуң таламдан болза, бо тыва чер, Тываның бойдузу меңээ дыка тааржып, дыка эки болуп турар. Мээң төрээн чуртум-биле дөмей-дир. Ынчангаштың ам бо интервью кылганыңар дээштиң улуу-биле өөрүп четтирдим. Четтирдивис база катап, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң. Силерниң ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Кадык болуңар. Бистиң көрүкчүлерге эки күзээшкиннериңер дээш база катап четтирдим. Байырлыг.